Helo a chroeso I benod newydd o Rownd y Ford. Fel ych chi'n gweld, mae Aron a Catrin, chi wedi cwrdd â nhw o'r blaen gyda ni eto heno, ond am y tro gyntaf, ni'n croesawu Rhodri Glyn, un plith neu Rownd y Ford, dos i dweud. Ni wedi bod yn chwerthin ar ffaith bod y Ford wedi ymestyn lawr yr A48, mae wedi ymestyn lawr yr M4, wel, mae wedi ymestyn lawr sawl ffordd erbyn hyn I gyrraedd ti yn Llansannan. Pan o'n i'n 21, nes I adael y prifysgol yn Aberystwyth a ges I fy ngyrru lan I bentref o'r enw Llansannan I dreulio blwyddyn. Dim ond blwyddyn o'n I na, ond oedd yn blwyddyn pwysig iawn I fi. Lle nes I dechrau hyfforddi I fod yn weinidog dan Meirion Morris, sef dad Catrin, just so chi'n gwybod y cysylltiad. Nes I mynd I Llansannan, rhywun o Gaerdydd, oedd cael Aberystwyth rhwng y ddau yn helpu, ond oedd e'n culture shock enfawr, learning curve, a fel fi wedi dweud, blwyddyn pwysig iawn yn fy mywyd I. A felly, be ni'n mynd wneud heno yw siarad tipyn bach am y lle yma o'r enw Llansannan. Nawr, ydy fe'n lle, neu ydy Llansannan yn mwy o state of mind, dwi ddim yn gwybod, ond mae'n lle arbennig iawn I sawl un ohono ni. Wir, mae'n lle arbennig iawn i'r 4 ohono ni yma heno. So, fi wedi paratoi cyflwyniad bach I Llansannan. So, os chi moyn cywiro fi ar unrhyw pwynt, just cywirwch fi wrth I fi I fi mynd. So, mae Llansannan, mae fe'n pentre, nes I edrych hwn lan, tua 1,000 o bobl? Rods, bydde hwnna'n iawn, pentre tua 1,000 o bobl. Mae fe 8 milltir lawr o Abergele. Mae 9 milltir i'r gorllewin o Dimbych. A mae'n rhywfaint o filltiroedd i'r dwyrain o Llanrwst. Ti'n gwybod faint o filltiroedd yw e? Chydig bach mwy, dwi'n meddwl. Chydig bach mwy, ond dyna fe, mae sort of rhwng y llefydd yna I gyd yn pentre gwledig iawn. Mae fe yn Sir Conwy, ond mae rhan fwyaf o pobl yn meddwl bod e'n Sir Dimbych. Fi'n credu mae hwnna'n deg I weid. Chi'n sort of gravitatio tuag. Chi'n mynd I siopa yn Morrison's Dimbych. Hwnna sut chi'n penderfynu, really, lle mae'r lle agosach. Mae hefyd, mae'n lle enw Bro Aled, a dyna enw'r ofalaeth fyna, a chos mae Llyn Aled yn agos I Llansannan. O ran Cristnogaeth, mae gyda Llansannan eitha, wel, cwbl o big claims pan mae'n dod I bobl enwog. William Salisbury, nath cyfieithu'r Testament Newydd i'r Gymraeg. Gwilym Hiraethog, nath sgwennu Dyma Gariad, Henry Rees, ei frawd, un o bregethwyr mawr y 4th ganrif ar 15, ac wrth gwrs arweinydd pob cwrs ieuenctid Coleg y Bara, Sean Morris. Rwy'n nad o fe mewn i'r list fyna. Mae yna un person enwog arall, does? Edward Parry. Dwi'n iawn, Edward Parry, un o pregethwyr mawr y diwygiad Methodistaidd. A pan o'n i'n edrych fel lan prynhawn yma, mae trallan oedd e'n pregethwr mawr, oedd e hefyd yn un o prif actorion Twmwr Nant yn yr... beth ych chi'n galw dramas bach, Twmwr Nant? Interludes. Anterlwtiau. Anterlwtiau, ie. Oedd e'n actio'n reina, oedd e hefyd yn pregethwr mawr y diwygiad. So, am spel, oedd Meirion Morris pan oedd e'n weinidog yna, a David Ollerton ac Euros Wyn Jones, a sawl un arall, dweud y gwir, yn gyfrifol am redeg cwrs hyfforddi dawn am ychydig o flynyddoedd o'r capeli fyna yn Llansannan a'r ardal. A mae yna sawl gweinidog rownd Cymru yna oherwydd y cwrs yna oedd yn cael ei redeg yn Llansannan, sawl un ohono ni fan hyn. Ond yn neud beth ni'n neud, really, oherwydd cyfraniad
cwrs dawn oedd yn cael ei redeg yn Llansannan. Am lle mor fach, mae wedi cael impact mor fawr ar Gymru, jyst o'r ychydig enghreifftiau yna dyn ni di restru fyna. Ond ar ben hynny, mae'n jyst yn lle braf iawn i fyw. Mae'n lle hyfryd i fod, ac i fi, fi'n siŵr chi'n cytuno, mae'n lle llawn atgofion melys iawn. Felly, y cwestiwn gyntaf, fi'n credu fi'n mynd i ofyn, yw beth yw eich cysylltiad chi, dwi wedi siarad digon, beth yw eich cysylltiad chi a'r lle yma Llansannan? So Aron, gei di ddechrau. Beth yw cysylltiad ti a Llansannan? Wel, fel oedd ti'n sôn, Derek, am y cwrs dawn, yng nghysylltiad i ydy mod i wedi bod yn fyfyriwr ar y cwrs yna, a wedi byw yn Llansannan blwyddyn ar dy ôl di, os dwi'n gofyn iawn. Fel myfyriwr. Oedd fi, Rhan ac Eleanor yn guinea pigs y blwyddyn cyntaf. A wedyn daeth Aron yr ail flwyddyn. Catrin, beth amdano ti? Beth yw dy gysylltiad? Ni wedi cael ei roi fe ffwrdd yn bach. Di dod o Llansannan, so pan o'ch chi gyd yn cyrraedd, oedd e just dod mewn i cartre fi, bwyta bwyd ni, sbwylio house parties fi, oedd e bod yn secret. So mae o lle dwi yn galw adre. Mae Catrin wedi mention o'r house party, achos mae hi wedi trio mention fe cyn i fi mention o fe. Achos nes I cael yng ngadael yn house sitio ti Catrin. A nath hi just taflu party enfawr tra ni yna, ac dwi erioed teimlo mwy out of control yn fy mywyd. So, hwnna'n noson. Mae'r stori yn mynd yn waith bob tro. Nes I reinio'r stori mewn fyna I fod. So, nath Meirion ffonio fi yn y bore, achos oedd e'n amlwg yn gwybod bod hwn yn digwydd, a esgus I fi bod yr henuriad yn dod rownd I wneud house inspection. Ac o'n I, wel, na fod yn gwybod honest gyda chi, o'n I way out o there, o'n I ar platform Treharne erbyn ni, so o'n i'n iawn. Wel, ni dod yn olaf I Rhodri, beth yw dy gysylltiad di a Llansannan fi sawl person yn gwybod, fi'n gwybod. Wel, os na chdi oedd yn y flwyddyn gyntaf ac Aron yn yr ail flwyddyn, fi oedd y drydedd flwyddyn ar gwrs dawn, a dwi wedi aros yn Llansannan achos fi rwan ydi gweinidog Bro Aled, a dwi'n byw yn hen di Catrin. Mae'r... ti wedi cario ymlaen y legacy yna. Unrhyw parties wedi bod o ddweud Na. Ddim ar hyn y bryd. Mae Llion 4 oed, felly da ni'n eitha saff am bach. Great. So, Catrin, ti yw'r person Llansannan go iawn yn y sgwrs. Diolch. Heno, ni gyd yn pobl dŵad, hynna gini. Mae'n groeso I bawb. Mana. O'n I really wedi teimlo hwnna pan o'n I yna. So, mae Aron gyda cwbl o gwestiynau I ni. Cario ymlaen gyda'n thema ni o Llansannan. Great. So, cwestiwn cyntaf te, beth yw neu beth oedd y peth gorau am fyw yn Llansannan? Pwy sy'n mynd? Catrin, gei di ddechrau. Mae hwn yn really specific I pawb sydd byth di byw yn Llansannan. Ond joio. Mae'n lle da. Y peth gorau, just dyna lle dwi'n dod, so just mae o yn rhan o fi. Y pobl, mae'n absolute heroes yna. Just, pobl really dda, siop y llan. As in, let's just do a podcast am Llansannan. Mae'n gymaint o beth o does. Mae'r lle ti'n dod o'n really special nag I werth. Hyn oed os mae'n absolute dump. Dim Llansannan yn dweud. O, gwbl. Aron, gei di ateb cwestiwn dy hunain, beth yw'r peth gorau? O'n i'n dweud, y bobl, dwi'n meddwl, just cynesrwydd, oedd yn hyd yn oed ar ôl byw yna'n flwyddyn, o'n i wedi dod I nabod pobl yn dda, a teimlo fel bod chi'n cael eich croesawu eich derbyn. Mae pobl mor bwysig. Rhodri, beth amdano ti? Dwi'n gwybod os da chi, mae'n siŵr bod chi wedi clywed bod yna erthigol wedi cael ei sgwennu am Llansannan yn y Daily Post yn awgrymu bod Llansannan yn un o gymunedau mwyaf ynysig Gogledd Cymru.
A mae hynny yn beth da, achos yn rhyfedd ddigon, dwi'n gallu mynd â fy mhlentyn i'r ysgol, a diolch yn cymryd mwy na 5 munud i wneud hynny. So mae yna ryw dirgelwch mawr am Llansannan, y lle mwyaf ynysig yng Ngogledd Cymru, ond eto dwi'n gallu cerdded i'r ysgol ag yn ôl, ag i'r capel, ag i'r siop. Ie, i bob man. A ddim eisiau gadael, ie. Wel, o'n i'n meddwl am cwestiwn yma. Fi wedi dweud yr un peth a sawn un ohonoch chi. Y bobl, a dim jyst y bobl, ond fel y cymeriadau. A mae fel, mae pawb yn gymeriad yn Llansannan. A dim jyst fel y hen bobl, sy'n cael disgwyl i hen bobl bod yn gymeriad y dweud. Fel, o'r clwb ieuenctid lan. Just llawn cymeriadau. I fi hefyd, dod o Gaerdydd, o'n i byth wedi cwrdd y pobl oedd yn defnyddio fel cyfeiriad nhw, fel cyfenw nhw. So oedd hwnna fel ffydd newydd i fi. Oedd fel, mae'n y pobl gyda fel cyfenwau really pert fan hyn yn dod. Dyna ffermydd nhw, Derek. Ond, oedd yna cwpl o gymeriadau. Mae siop Llan cael ei mention o Jennifer Shop. Ydy Jennifer dan yn gweithio yn y siop, Rod. A eto, cerdded mewn, a'r ffaith bod ti'n gallu prynu beth ti eisiau, mae hi'n sgwennu fe mewn llyfr a ti'n gallu talu tro nesa. Just yn mind-blowing i fi. Ond mae un menyw oedd yn mynd y capel pan o'n i yna. A mae rai mae hi'r un o'r unig pobl ddim yn siarad Cymraeg yn Llansannan. Ac pob tro o'n i'n mynd mewn, oedd hi'n dweud wrth fi pwy oedd hi'n meddwl fi'n edrych fel. Ac y tro gyntaf, am ages, oedd e, you look like Pavarotti. O'n i'n cael pob tro o'n i'n mynd mewn. A wedyn un wythnos, I've changed my mind, come here. Henry VIII. Absolute legends. Ond, gymaint o bethau da. Aron, cwestiwn arall i ni. Right, yr ail gwestiwn. Beth mae bod yn Llansannan neu beth mae Llansannan wedi ddysgu i chi? Ie. Pwy sy'n moyn dechrau? Rod, ti'n moyn dechrau ar un yma? Mae hwnna'n gwestiwn anodd. Dwi'n gwybod. Un peth mae Llansannan wedi ddysgu fi ydy gwneud yn siŵr bod fi'n gwybod pwy sgan oriad i fy nhi fi. Achos yn ystod flwyddyn y ddwy gyntaf i fi fyw yma, a ben yn hun, cyn i mi brodi, bob hyn a hyn o'n i'n cael ymwelydd yn ymddangos dros nos yn fy nhi fi, achos bod gynnu fod dal oriad ti, un Sean Morris. A wedyn, dwi'n siŵr iawn pa un nath ddigwydd gyntaf. Un na'n nath ni gael drws ffrynt newydd, neu nes i brodi, a nath Sean just stopio dod i weld fi wedyn. So dwi wedi dysgu o ran diogelwch bod o'n bwysig iawn gwybod pwy sgan oriad i dy dyd i. Ie, enwedig mewn lle mor ynysig, Ros, wrth gwrs. Beth amdano ti, Catrin? Beth nes ti ddysgu o Llansannan? Nes i ddysgu sut ti'n gwneud hill start yn rili da. Mae rhaid, does. Ie. Pan dyn ni'n cael Americaniad draw i'n capel ni, maen nhw fel byth di gweld fel rhywun yn defnyddio'r handbrake. Mae'n y cwpl o bryniaeth y serth, does, yn Llansannan. Mae lle da i fynd i sledjo, so... Siwr. Hill start, sledjo, swings and roundabouts, mae'n iawn y gwe. Aron, beth amdano ti? Be'n Llansannan dysgu ti? Dwi'n meddwl, un o'r pethau pennau nath o ddysgu fi oedd just sort of gofod pregethu yr un bregaeth, tair gwaith a bob sil. So just dysgu pregethu a arwain oedfa a kind of, just dyfal barhau i wneud hynny nes bod fi kind of yn deall beth o'n i'n neud. Nes i roi hwnna lawr fi'n credu. Nes i dysgu pregethu yn Llansannan i wneud tipyn cyn, ond fyna, fi'n credu fyna nes i cael cadarnhad bod fi fod yn weinidog. Y pwrpas y cwrs oedd i profi'r galwad yna. Teimlo hwnna. Oedd Meirion wedi fforsio fi'n gwneud gwaith plant, o'n i really ddim eisiau, oedd begio fe peidio fforsio fi, a nawr dwi'n lyfio fe, dwi'n gwneud loads o waith plant, so mae hwnna wedi bod. Bwysig, mi eisiau ni mention o Eiros fi'n credu hefyd, oedd yn dod i weld ni, Eiros fi'n Jones, yn dod i weld ni pob dyn Mercher, mynd i Llansannan, gyda ddim lot fawr o ddiwynyddiaeth o gwbl, cael yn herio gan Eiros.
ddim wastad cytuno, ond gorfod dweud pam a trafod a meddwl y pethau na trwodd. Oedd e'n amser special a mae dal i fod yn lle special. Iawn. Wel, ni'n mynd i trafod rei o'r cwestiynau sydd wedi codi o'n penod diwetha ni, lle wnaethon ni trafod effesied 4, 11 i 16. Felly ni'n mynd i gychwyn trwy ofyn i Catrin darllen ein darlleniad. Diolch, Catrin. A dyma'i roddion, a wedi penodi rhai i fod yn gynrychiolwyr personol iddo, eraill i fod yn broffwydi, eraill yn rhai sy'n rhannu'r newyddion da, ac eraill yn fugeiliaid ac athrawon. Mae nhw i alluogi pobl Duw i gyd i wasanaethu mewn gwahanol ffyrdd, mwyn gweld corff y Meseia, sef yr eglwys, yn tyfu'n gryf. Y nod ydy ein bod ni'n ymddiried y mab Duw gyda'n gilydd ac yn dod i'w nabod yn well. Bryd hynny bydd yr eglwys fel oedolyn aeddfed yn adlewyrchu beth welwn ni yn y Meseia ei hun. Dim plant bach fyddwn ni yn cael ein taflu nôl y gymlaen gan y tonau a'n chwythu y macacw gan bob awel sy'n dod heibio. Fyddwn ni ddim yn newid dim meddyliau bob tro mae rhywun yn deud rhywbeth newydd, neu'n cael ein twyllo gan bobl slei sy'n gwneud i gelwydd swnio fel betai'n wir. Na, wrth gyhoeddi beth sy'n wir mewn cariad, byddwn ni'n tyfu'n debycach bob dydd i'r pen, sef y Meseia, y pen sy'n gwneud i'r corff weithio a thyfu. Fel mae pob rhan o'r corff wedi weu i'w gilydd a'r gywynnau'n dal y cwbl gyda'i gilydd, mae'r eglwys yn tyfu ac yn cryfhau mewn cariad wrth i bob rhan wneud ei gwaith. A mae cwbl o gwestiynau wedi dod mewn, a mae gyda ni cwbl o gwestiynau ni'n hunain. By the way, os chi wedi fowtio yn y cystadleuaeth cyneuon a chi'n wyndro'n lle mae'r results, maen nhw'n dod wythnos nesaf pan mae'r 5 cystadleuaeth yn dod nôl at ei gilydd, so rhaid i chi aros am hwnna. Ond diolch i bawb nath danfon cwestiwn mewn neu ymateb, a diolch i bawb sy'n danfon geirio anogaeth mewn hefyd. Mae hwnna'n really helpu ni. So, mae gennym fi cwbl o gwestiynau fan hyn sy'n dod, o un o dy aelodau di, Rod? Un o dy aelodau? Yn yr ofaleth. Mae'n dod o Mair Bryngolau, a mae'n gofyn, wyt ti'n iawn i wneud y chwaroliaeth wythnos yna? Dyna beth yw'r cwestiwn. Mae'n dod o Gwion Dafydd, ac mae Gwion Dafydd gyda 2 cwestiwn, ond mynd i sort of rolio nhw mewn i un. Wnaethon ni sôn wythnos diwetha am y roles gwahanol yma o fewn yr eglwys, os chi'n cofio apostol a proffwyd, efengylwr a bugail, athro, fugail, pe bynnag ffordd chi eisiau roi fe. A wnaethon ni weid bod yna posibilrwydd yng Nghymru i ni wedi gorbwysleisio rôl yr athro bugail. A mae Gwion yn gofyn, beth yn ymarferol fedrwn ni wneud i hybu'r rolau eraill o fewn yr eglwys? A mae'n cwestiwn da, mae'n pwynt digon teg, nag yw e. Ni'n siŵr os dyn ni'n gorbwysleisio rôl yr athro fugail, achos mae'r rôl yna mor bwysig nag yw e i'r eglwys leol, ond dyn ni ddim yn clywed lot o drafodaeth am rols eraill, 3 arall yna neu mwy o fewn yr eglwys. Ac o'n i jyst yn meddwl am y cwestiwn yma, beth ydyn ni'n gallu gwneud yn ymarferol i ymateb i hwnna? O fi'n credu y peth cyntaf sy'n yn dda yw beth ni'n neud, beth ni wedi wneud wythnos diwetha a wythnos yma, yw just siarad am y peth, a darllen y gair, a gweld bod na mwy ar y restr na just athro fugail. A fi'n credu mae'r just y ffaith bod ni'n cael trafodaeth a bod ni'n rhoi y termau yn y mas na yn helpu yn cam ymarferol os chi moyn i dechrau meddwl am hyn.
Ond un peth sydd wedi helpu fi fi'n credu yn hyn yn eglwys ni yn Capel Gomer Abertawe yw, yn ddiweddar iawn, wnaethon ni pwyntio ail hynadur, bod ni wedi gwneud Alun yn hynadur, a bod Alun yn cymryd rhan o'r rôl dysgu gyda fi ac lot o'r rôl arwain gyda fi. A mae hwnna wedi newid y ffordd mae'r eglwys yn gweld fi, y ffordd mae'r eglwys yn gweld, ni ddim just gyda un hynadur mwyach, ni gyda dau. Nawr, y gobeith yw bod y tîm yn fwy na hynny, ond mi'n credu, oherwydd mae yna nawr dau yn cael eu trin fel hynuried, mae hwnna wedi just wneud i ni dechrau naturiol gofyn, wel, beth yw rôl fi a beth yw rôl ti? A hefyd wrth i ni edrych ar ein cynulleidfa ni, right, wel, beth yw rôl y pobl gwahanol yn y cynulleidfa. So fi'n credu mae hwnna'n cam ymarferol sydd wedi really helpu ni dechrau meddwl. Dwi ddim yn ateb i'r beth ni'n dweud, ond mae wedi helpu ni dechrau meddwl trwy y pethau yma. Mae cwestiwn arall wedi dod mewn gan Siriol, a ni diolch i Siriol am ei cwestiwn hi. A dyma fe, os nad ydw i'n teimlo fel bod Duw wedi rhoi un o'r doniau yma i fi, y rei ni wedi bod yn siarad amdano, beth yw rôl fi yn yr eglwys? Catrin, neu di siarad am hwnna chydig bach? Diolch. Byddai fi'n dweud o'r dan yma, position Siriol ydy y rhan fwy o'r pobl sydd yn yr eglwys, achos mae'n dweud, mae yna proffwydi, mae yna bugeiliad ag athrawon, ac rôl nhw ydy i galluogi pobl ddew i gyd i wasanaethu mewn gwahanol ffyrdd. So, rôl ti wedyn ydy gwasanaethu dew mewn gwahanol ffyrdd, a mae'r bugeiliad a'r athrawon jyst yna i facilitatio pawb arall yn yr eglwys i gallu mynd o gwmpas ag adeiladu teyrnas dew. So, gobeithio bod nhw yn annog ti wneud hynny. A hefyd, yn profiad fi, gofyn i'r eglwys, dod i nabod eich gilydd, bych chi'n gallu gweld beth i doni eich gilydd yn haws fel yna. Dwi'n gwybod Siriol, ti efo lot o doniau, so ti'n gallu gofyn i fi. A hefyd just gobeithio bod eglwysu yn rhoi cyfle i pobl just tri allan i gweld beth ydy doniau nhw. Mae gennym fi rhai doniau, bydde fi heb di meddwl bod gennym fi, o'n i bai bod eglwys o'n i wedi rhoi chance i fi i trio pethau arall. A dwi'n siŵr mae hwnna'n anodd i bugeiliad ag athrawon, cos ti'n gorfod trystio pobl i wneud pethau, ond da ni yn trystio bod Duw yn anwydeddu hynny, so dwi'n diolchgar bod pobl wedi rhoi cyfle i fi. Gret. Bod y pedwar rôl ni di enw i fod i arfogi y lleill, arfogi'r cynulleidfa i wasanaethu. Gret. Wel, Catrin, ti wedi dod â cwestiwn at y ford hefyd, yn ogystal â ateb rei, so newn ni ofyn i ti gofyn dy gwestiwn di. Ydy hwnna'n iawn? A Rod, ti sy'n ateb by the way. So, iawn. O'n i jyst yn meddwl am sut mae'r eglwys yn gallu edrych yn eiddfed, cos mae yna lot o pwyslais ar sut ni fel unigolion o bod yn eiddfed, ond fan hyn mae'n sôn am y corff, so sut mae'r corff gyda'i gilydd yn gallu edrych yn eiddfed. Dwi'n meddwl pan ti'n edrych ar yr adnodau yna, a'r disgrifiad wyt ti'n gael o'r corff, yr pen draw i'r corff yn ei eiddfedrwydd ydy Iesu Grist. Felly, y ffordd really sydyn ydy mi ddylsa'r eglwys fod yn bahafio ac yn atgoffa'r byd o Iesu Grist, yn y ffordd mae hi'n ymddwyn, yn y ffordd mae hi yn mae Cristnogion yn trin i gilydd. Ond dwi'n meddwl yn yr eiddfedrwydd hefyd, ti'n darllen trwy'r adnodau i gyd, a ti'n gweld y disgrifiad o eiddfedrwydd lle mae gen ti wirionedd a cariad a y sefydlogrwydd yna o sefyll ar beth sy'n wir. A wedyn mae gen ti yn adnod, beth yda, adnod 14, dwi'n meddwl, mae gen ti'r disgrifiad o peidio bod fel plant, neu peidio bod yn aneiddfed. A'r syniad efo aneiddfedrwydd ydy just newid dy feddwl trwy'r amser, a credu un peth un diwrnod a rhywbeth gwahanol diwrnod wedyn. Wedyn dwi'n meddwl mae o'n gyfuniad o bod yr eglwys yn sefydlog ac yn gadarn ar
be mae hi'n gredu yng Nghrist o'r Beibl, ond hefyd bod cariad Crist a'i wirionedd o yn cael ei amlygu ym mhob peth mae hi'n ei wneud. Ac am o'n i gweld ffrwyth yr ysbryd yn fwy ac yn fwy amlwg allan o fywyd yr eglwys. Ni'n meddwl hefyd, falle jyst i ychwanegu rhywbeth at hwnna, mae disgrifiad o'r corff a'r gewynau yn cysylltu gyda'i gilydd ac yn cryfhau i gilydd, jyst yn neud i fi feddwl, wel, mae'r llaw dim ond mor gry ar fraich. So os gen ti fraich wan, dy'r llaw, so os pa mor gryf yw e, really, ddim yn mynd i allu codi'r un pwysau neu gweithredu mor effeithiol, ac os ydy'r fraich yn gryf hefyd. A felly mae'n elfen o, wel, os di un person yn eiddfed, ond di person arall yn yr eglwys ddim, neu os ydych chi ddim yn tyfu mewn aeddfedrwydd gyda'ch gilydd, ydych chi ddim yn mynd i weithredu fel eglwys yn effeithiol chwaith. Mae hwnna felly'n atgoffa ni bod ni i weithio at aeddfedrwydd gyda'n gilydd yn hytrach na, na i weithio ar fy aeddfedrwydd fi a sy'n ots am y person arall. So bod ni a gofal dros yn gilydd. Yn sicr. O'n i'n darllen hwn pnawn yma, a oedd rhywun o'n i'n darllen yn dweud, so dylse'r eglwys bod yn tyfu o hyd, ac felly dylse'r eglwys mewn ffordd bod yn newid o hyd, nid o ran beth ni'n credu ar y pethau cynradd, sef beth fi'n credu wedi bod yn dweud yn barod, ond yn y ffordd ni'n gweithredu falle, ac yn trin yn cyd-destun ni o hyd yn eiddfedu. A fi'n credu mae hwnna'n diddorol, nag yw e. Os mae eglwys yn aros yr un peth, mae naill llai yn berffaith yn barod, ac ni ddim credu bod hwnna'n bodoli, neu dyw e ddim yn eiddfedu. So mae hwnna'n diddorol. Diolch ti, Catrin, am y cwestiwn yna. Fi'n credu, mae'n mor bwysig dod o hwnna i edrych arno fel eglwys yn hytrach na just fel Cristnogion unigol. Rod, ti wedi dod y cwestiwn gyda ti i'r ffordd. Ti'n apus i ofyn e? Ie, wel, nghwestiwn i ydy, mae Paul yn rhybuddio yn fama Cristnogion i beidio bod yn aneiddfed, ac wrth fod yn aneiddfed y bysyn nhw cyfeithiad diwygiedig yn deud yn mynd efo pob rhyw awel o athrawiaeth. Be yn union mae hynny yn ei feddwl? Aron, gei ti dechrau ar yr un yma? Wel, nes i bach o waith cartre ar hwn, jyst o gan bod rhywun yn gofyn y cwestiwn yma i fi. A mae un diwynydd o'r enw Hodge sydd yn fel disgrifio'r awel yma fel ceiliog sydd yn cael ei roi fel ceiliog tywydd, neu ceiliog cyfeiriad yn cael ei sefyll tôn neu rhywbeth yn troi gyda'r gwynt. Y syniad yna bod chi y math o berson, chi'n clywed rhywbeth a chi'n dilyn e, chydig bach fel plentyn, chi'n deud rhywbeth wrthyn nhw fel arfer, achos bod chi'n hun yn nhw neu be bynnag, chi'n fodlon derbyn bod hwnna yn wirionedd, a bod chi ddim falle'n bod yn rasional neu'n ystyried a ydy hynny'n wir ar sail y Beibl ac yn y blaen. Ac felly, yr aneiddfedrwydd yna o beidio cymryd falle athrawiaeth o ddifri yn un peth, so bod ni ddim jyst yn derbyn rhywbeth achos bod rhywun arall yn dweud e, neu oherwydd bod e'n newydd neu'n cool, ond bod ni'n ystyried, wel, ydy hwn yn gyson efo'r Beibl, ydy hwn yn ei sens, ydy hwn yn wir. Ac ni'n jyst yn licio'r darlun yna'r ceiliog bod unrhyw ffordd mae'r gwynt yn chwythu, mae e'n mynd gydag e, effectively, a dyn ni'n yn hawdd yn gallu bod fel yna. Os di'r crowd yn mynd ffordd na, os ydi athrawiaethau newydd yn dod mewn, a mae yna eglwysi erbyn hyn yn does sydd yn newid athrawiaeth sydd yn dweud, dyn ni ddim yn credu hyn bellach, dyn ni'n credu rhywbeth arall, a falle bod hwnna'n swnio'n well neu'n haws i'w dderbyn yn y byd. Mae'n bwysig bod ni'n gofyn, wel, ai dyna beth mae Duw wir yn dweud. Dwi'n hwnna'n rhyw fath o ateb y cwestiwn? Fi'n credu mae'n problem mawr yng Nghymru yn rhai o capeli ni, lle mae dim gweinidog yn enghraifft, a maen nhw'n cael pregethwr gwadd pob wythnos. Ac actually, os ti'n meddwl am pobl gwahanol yn dod mewn a dweud pethau gwahanol, mae'r ceiliog gwynt yna yn spino ar y deg. Mae'n real problem, achos yn aml iawn, dyn ni jyst yn derbyn beth sy'n cael ei dweud
o'r blaen. A dim bod fi'n eisiau magu bod ni'n cynical am bob dim, ond mae eisiau ni dechrau dysgu sut i wrando mewn ffordd sy'n gofyn, beth mae'r Beibl yn dweud, neu sut ydyn nhw'n cael yn arwain gan yr ysbryd wrth gwrando ar hyn. O'n i'n meddwl hefyd, un problem mawr gyda Cristnogaeth yw bod e'n gallu cael ei troi mewn i busnes. Ni'n gwybod, mae lot o bethau cael ei gwerthu yn enw Cristnogaeth, a fi credu ni'n gwybod hefyd mewn eglwysi, mae lot o syniadau newydd yn cael ei gwerthu o hyd. Achos, os ydych chi'n mynd i redeg Cristnogaeth fel busnes, chi'n gorfod cael y peth newydd o hyd i werthu nesaf. Yr cwrs nesaf, neu'r syniadau nesaf, a'r llyfrau nesaf, ac yn y blaen. A fi credu mae hwnna yn gallu dod yn ei bwynt lle mae yna lot o gwahanol gwyntoedd a thrawiaethol yn hedfan o gwmpas. Diolch Rod am y cwestiwn. Ac o'na ceilio gwyntoedd da ar y repair shop yn ddiweddar. Nes ti weld? Nes i. Ac oedd e off-capel hefyd. So, ti wedi gwneud o dda. Wastad yn dda cael y repair shop yn yr podcast. Ni gyda cwestiwn fan hyn, wel, o un o aelodau ti, Aron. A ni wedi cael un off aelod o Rhodri, a nawr un o'r aelodau ti. Ond ni wedi cael un off aelod ti yn barod, o siriol yn aelod gyda ti hefyd. Ond mae Sam nawr, Sam Edwards, ein gwrandawyr ar Apple Podcasts, ni wastad yn referensio fel yna, yn gofyn, mae Corff Crist yn un o hoff ddarluniau Paul, oes perygl i bobl fynd yn rhy bell yn gwahaniaethu eu hunain. Enghraifft, dwi yn droed, dwi ddim yn efengylu, neu dwi yn lygad, felly dwi ddim am wasanaethu yr eglwys. Sut mae ffindio'r balans? Gobeithio bod fi wedi darllen hwnna mas yn iawn. Ond y syniad yma, pan mae rhywun yn penderfynu dyma beth yw'n rôl i, maen nhw'n anwybyddu popeth arall mae'r eglwys yn neud. Aron, fi'n mynd i troi at ti, a wedyn fi'n mynd i gofyn i Catrin dod mewn ar yr un yma hefyd. Diolch. Iawn. Wel, yn gyntaf, cwestiwn ardderchog, Sam, da iawn. Dwi'n meddwl bod e'n gwestiwn pwysig, a falle bod angen i ni wahaniaethu rhwng doniau a cyfrifoldeb. So mae yna ddoniau mae Duw yn ei rhoi, mae Duw yn donio pobl mewn ffyrdd arbennig, ond ydy hwnna ddim yn esgeiluso, neu'n rhoi hawl i ni esgeiluso ein cyfrifoldebau ni. So, enghraifft, mae Duw mae'r arglwydd Iesu wedi ein galw ni a wedi dweud yn glir fod pob un ohono ni i fynd â pregethu'r efengyl neu gwneud disgyblion. A felly mae efengylu yn rhywbeth mae pawb i fod gwneud. Falle bod un wedi ei donio yn hynny, ond di hynny ddim yn golygu bod rhywun sy'n heb ei donio ddim efo'r cyfrifoldeb i wneud hynny. A felly dwi'n meddwl mae'n bwysig bod ni yn gwahaniaethu rhwng y ddau. Falle bod yna un wedi ei donio mewn rhywbeth, so bod gyda nhw rhyw fath o, nawr i ddweud, expertise yn hwnna, ond di hwnna ddim yn golygu bod nhw ddim i fod gwneud paneidiau yn y gegin, neu efengylu, neu gofalu ar rhywun mewn ffordd bugeiliol. A mae hwnna'n bwysig, dwi'n meddwl. Dwi'n credu bod yna elfen o bod... Mae temtasiwn yn dosau i weinidogion enghraifft i feddwl, wel, dwi'n neud y pregethu, dwi'n neud hyn, a felly does na ddim angen i fi fod yn gwneud y paneidiau neu'n golchi toilet, ond does na ddim elfen o hynny o gwbl yn wir i'r Cristion. Ond dwi'n meddwl mae yna flaenoriaethau mewn eglwys hefyd, so fel yn actor, mae'r apostolion yn dweud bod nhw angen canolbwyntio ar ddysgu a gweddio, a felly maen nhw'n apwyntio pobl i fod yn ddiaconied. A felly, dyn ni'n gweld just teulu yn gweithio gyda'i gilydd yn hytrach na rhyw fath o hierarchy, dim bod un yn well na'r llall. A dwi'n meddwl hwnna'n rili pwysig. Mae temtasiwn i ni feddwl, fel gyda cwestiwn siriol falle, os dwi ddim efo un o'r doniau yma, dwi ddim cystal neu dwi ddim mor dda, ond di hynny ddim yn wir o gwbl. Mae pawb ar yr un lefel, does na neb yn bwysicach na'r llall. Gret. Diolch. Catrin? Dwi'n gytuno fel, I guess, gweld yn mwy fel teulu, a esiampl Iesu, mab Duw oedd o'n golchi traed, so dwi'n meddwl just bod ni yna i'n gilydd i wasanaethu, a
dim, wneud un rôl edrych yn mwy bwysig. A hefyd jyst bod yn falle yn ymwybodol o'r pobl o gwmpas ni, falle bod pobl yn barod i wneud rhywbeth, ond bod neb byth di rhoi'r siawns yn nhw. So, bod ni di jyst mewn sgwrs ac yn ymwybodol a gweithio fel teulu, hoffi hwnna. Dwi'n sicr wedi profi hwnna, sort of gweld pobl yn eglwys yn meddwl, fi'n siŵr maen nhw fod cael y rôl yma, dwi'n mynd i roi y rôl yma iddyn nhw, a wedyn maen nhw'n mynd rhywle arall neu symud i ffwrdd neu rhywbeth, a wedyn sylweddoli, actually, oedd Duw yn pwyntio at y person yna yr holl amser, bod ni jyst i wneud yr penderfyniad gwahanol fyna. So fi'n credu ti'n iawn, mae cymryd risg, nag yw e, ond bod yn barod i weld be mae pobl yn fodlon wneud. Rhodri, ni'n mynd i roi'r gair olaf i ti. Wel, o'n i'n jyst mynd yn ôl at be oedd Aron yn ei ddeud ynglyn â be ydi eglwys eiddfed. Pawb yn chwarae Rhan, de? A mae hynny'n fwy na pawb yn gwneud i arbenigedd. Mae o'n pawb yn tynnu bwysau hefo'r amrywiol ddyletswydda sgynnon ni fel aelodau o eglwys Crist. A mae hynny'n beth ydyn ni'n mwynhau wneud. Ac wedi'n donio i gwneud nhw ar pethau anodd felly da ni ddim yn mwynhau gwneud. Ond mae i gyd yn dod yn rhan o'r cyfrifoldeb ar fraint o fod yn aelod o eglwys Iesu Grist, ydy? Sicr. Diolch. Wel, diolch pawb wedi really mwynhau y trafodaeth yna. Ni wedi cael trwy lot fyna mewn amser eitha byr. Diolch i bawb sydd wedi gofyn cwestiwn. Mr Llansannan, diolch i ni, achos ni wedi really reisio profil y lle. Bydd tourist board Llansannan nawr yn eimio fod yn llai ynysig, bydd gwestai yn agor na pob dim. Diolch i'r podlediad yma. Ond diolch i Aron, diolch i Catrin, diolch i Rhodri, a diolch i Clem hefyd, ein cynhyrchydd ni am ei holl waith, a newn ni weld chi wythnos nesaf. Ta-ra.